A baraka baake. Niŋ n naata, n ka kibaari kuŋolu le foloo dii ali la janniŋ n be duŋ na kibaaroolu kono. Bii, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroo to, ex Fuladu NAM Sana Jawara break silence. I ko meŋ ye a loŋ ko a nene keta Fuladu la dipitee ti, Sana Jawara, a ye a la dewo kumfaa le de, saa a diyaamuta le, a ye muŋ ne fo? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to ali be a moyi la ko poliisoolu ye rescue ke walla ye moolu kanandi, meŋ ye a loŋ ko i ko Bakawsu la moolu le mu i ti, walla i la taaliboolu le mu i ti, meŋ ye a loŋ ko a mooɲoo imaamu doo la moolu le ye a muta, meŋ mu Musa Sedi ti, Tujereŋ saatewo kono. Kuwolu labanta ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to ali be a moyi la Marie Sock, meŋ ye a loŋ ko a nene loota puru ka mansayaa ɲiniŋ bankoo kaŋ. A ye a ɲaakuyaa anduŋ a woosita mansakundaa la taamabaliyaa la bankoo kaŋ jaŋ. Ate ye muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la Auditor General, moo meŋ ye a loŋ ko ate le ka kisikisiroo ke mansakundaa la naafuloo dundulaa la aniŋ kuu koteŋolu. A diyaamuta, a ye a fo faŋ, a ko financial irregularities, naafuloo dundulaa to meŋ ye a loŋ ko ka a pasar pasar ka bo 2019, a ka munta a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a siyaata bankoo kaŋ de. Ate ye muŋ ne fo, ali be wo moyi la bii kibaaroolu to. Sainabou Mbye aniŋ moo koteŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye i fintindi kiitiyo ɲaatiliŋo la kunuŋ, i ko biriŋ i ye tuumiroolu kara i ɲaatiliŋo la walla i ɲaato, i balanta tuumiroolu ɲiŋ na meŋ manslaughter ti, ko i ye moo le faa ate bulu, bari i balanta ɲiŋ na de. Kunuŋ kiitiyo taata ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la i ko i faŋ Juubee walla i faŋ Konte ko i mu moo furewo le ti, niŋ a tara i maŋ fata, ka ku diyaamu meŋ be landiŋ drogue kuwolu la walla taayi niŋ kuu koteŋolu la bankoo kaŋ jaŋ, i be ke la furewo ti le de. Fondinkewo diyaamuta, a ko a ye silandiroo soto, meŋ ye a loŋ ko moolu ye a silandi ko i be a faa la, niŋ a maŋ i dahaa ka taayi la walla siiranfeŋ feŋolu la kuwo fo bankoo kaŋ jaŋ. Jumaa le mu ɲiŋ fondinkewo ti, aniŋ jumaa le ye a silandi, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la kewo ye a la musoo samba kiitiyo la. A ko dalasi 80,000, a ko a ye wo le duwaa a kunna, meŋ ye a loŋ ko wo le mu futuu naafuloo ti. A ko bari musoo buka soŋ a niŋ a ye i laa de. Saayiŋ kuwo be kiiti buŋo la, a labanta ɲaadii, a keta mintoo le, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la Finance and Public Account Committee meŋ be bankoo la bantabaa to, i la report ye a fintindi, i ko ka bo 2016 ka taa fo 2018, miliyoŋ jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko a kamuta bankoo kaŋ jaŋ, a keta noo ɲaadii le, aniŋ dipiteelu be muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari koteŋolu ali be wo le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, ŋa kumaasindi Malagenda, meŋ ye a safee wo leŋ Keba Jefanti, ko waatoo miŋ ye a loŋ ko a taamata ka taa United States miŋ ye a loŋ ko wo leŋ America bankoo ti, daameŋ ye a loŋ ko a maabeeta United Nations la General Assembly la. I ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko Gambia la kuntiyo meŋ mu President Adama Barrow ti. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ kibaari bundaa diyaamuta America bankoo ɲiŋ kaŋ, i ka meŋ kumandi Voice of America la, i la kibaari bundaa la, walantuma kacaa i ka meŋ kumandi African section na. I ko waatoo miŋ ye a loŋ ko a niŋ i be interview ke kaŋ, kacaa miŋ ye a loŋ ko monturoo la waati, monturoo la miniti 27, a ye wo le taa President Adama Barrow, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a kumata kuu jamaa la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ a la mansakundaa la karoo la, ka tambi niŋ democratic transition na miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu a ka munta tunkuŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko wo le keta ka bo marali jawoo to ka taa marali kendoo to, aniŋ tiliŋo la karoo la. I ko President Barrow keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a kacaata wo la. Bari fanaŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a diyaamuta fannaa koteŋolu la. Bari kibaari taalaa ko kabiriŋ President Adama Barrow a ka munta a diyaamuta ɲiŋ kibaari bundaa ye, kabiriŋ a ye a la kumoo bee fo fo a pareeta, a ye jiibeeroo ke jee, a ye a tara ko President Adama Barrow de, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye kumoo doolu fo kibaari bundaa ye, wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ sabati. Kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko President Barrow kuma foloolu miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fo, a ko journalist maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo leŋ Gambia bankoo kaŋ ti, kabiriŋ ate la mansakundaa naata, i ye meŋ muta, ka bo 2016 ka naa tuku saayiŋ na. President Barrow i ko wo le ye a fo, bari i ko a maŋ tara laariŋ wo ɲaama. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Malagen be a safee kaŋ, i ko i be a tara la ko President Adama Barrow a ko a la mansakundaa, i mu mansakundaa le ti miŋ ye a loŋ ko i ye moolu la ɲantoo dii le, i ka i faŋ fo noo le, kibaari janjannaalu fanaŋ ka i la dookuwo ke noo a ɲaama le. Anduŋ wo kono de, a la mansakundaa keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la ɲiŋ freedom of speech, moolu ka tara faŋ buloo soto le puru ka i faŋ fo noo. Wo waati sutuŋ kono, a ko wo ɲaama faŋ, radio buŋ 14, wolu le be Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ wolu bee ye i faŋ soto le ka i faŋ fo noo, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ ɲaama le President Adama Barrow, a naata a fo Voice of America ye, a ko i ko de nte la mansakundaa, n nene maŋ kibaari bundaa muta, walla n maŋ journalist muta, ka a soroŋ kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko n na mansakundaa naata. Wo ɲaama faŋ a ka munta de, kabiriŋ n naata mansakundaa to aniŋ saayiŋ teema, n na mansakundaa nene bulu maŋ laa journalist kaŋ. Kibaari taalaa kabiriŋ a be jiibeeroo ke kaŋ President Adama Barrow la ɲiŋ kumoo la, a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ President Barrow la kumoo ko ate mu la mansakundaa, mansakundaa le miŋ ye a loŋ ko a ye moolu la taraŋ faŋ buloo dii la le, i ka i faŋ fo noo le, kibaari bundaalu ka i la dookuwo ke noo le, anduŋ fanaŋ i buka ɲapi moo kaŋ. A ko a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko filindiroo leŋ, anduŋ a maŋ tara laariŋ wo ɲaama. Bayiri i ko niŋ i ye a jiibee, Human Rights and on Press Freedom, puru ka a je faŋ ko moolu la ɲantoo aniŋ kibaari janjannaalu la fanfoo, i ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de bundaalu be ɲiŋ bankoo kaŋ ne, wala luwaalu be ɲiŋ bankoo kaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko i ye wolu kale, i ka meŋ kumandi anti free speech law la, aduŋ fanaŋ ka moolu arrest aniŋ ka i muta, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a keta le, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ ye a yitandi. Daatoo doolu bi jee, tilimbaliyaa niŋ luwantaŋyaa kaŋ, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲapita kibaari bundaa doolu kaŋ, i ye wolu soroŋ bankoo ɲiŋ kaŋ ye a yitandi. Wo bee ɲaama fanaŋ, i ye kibaari bundaa doolu bi jee, wala journalistoo doolu bi jee, i ye fitinoo tiliŋ naŋ aniŋ tilimbaliyaa kono ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee January karoo tili 1 Malagen be a safee kaŋ, meŋ ye a loŋ ko faŋ a ke mu political science lecturer ti, Doctor Ismaila Ceesay. Poliisoolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a muta President Adama Barrow la mansakundaa la waatoo le to. Anduŋ wo ɲaama faŋ i ye a tuumi ko incitement of violence, ko fitinoo a lafita wo le wulindi la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko a kumata kibaari bundaa doo ye, ka a fo i ye ko de, ate ɲiŋ ECOMIG soojaroolu, moo findiwulaa ɲiŋ tilijii kafu soojaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, ko i la taroo Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, Gambia te naa a kutu tee noo la, wala i te naa labaŋ noo la jee ye a yitandi. I ko i be a tara la ko June karoo tili 13, 2020 saŋo, meŋ ye a loŋ ko a ka loo moolu la ɲantoo la bankoo ɲiŋ kaŋ, Madi Jobarteh, i ko poliisoolu ye a muta le, i ye tuumiroo deŋ a toŋo daa, ko a ye kibaaroo le bondi, meŋ ye a loŋ ko a maŋ sabati, aniŋ a ye filindiroo ke wo kibaaroo ɲiŋ kono, meŋ ye a loŋ ko i ko i ka kuruŋolu kiitindi luwaa meŋ na, a la bundaa 181, a la bundaa 1, i ko a ye wo le tiɲaa. I ko wo ɲaama faŋ i be a tara la ko de, a ka munta a ye yitandiroo ke, ka a fo de Madi Jobarteh, i ko janniŋ wo be ke la faŋ, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo, a ko State Intelligence Agency, doolu ka i kumandi nuŋ NIA la, ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i ka bula a nooma le, ka a jiibee a be duŋ kaŋ mintoo le, aniŋ a be finti kaŋ mintoo le. Anduŋ wo bee ɲaama faŋ, i ko a be moolu le kono miŋ ye a loŋ ko i ko a be i la koroosiri bukoo le kono ye a yitandi. I ko press freedom la karoo la, i be a tara la ko Gambia Press Union, i ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ President Adama Barrow la mansakundaa naata aniŋ saayiŋ teema, i be a tara la ko journalist 16, i boyita wolu le kaŋ i ye i kelendi, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be i la dookuwo ke kaŋ. I ko i be a tara la ko de Gambia Press Union keta moolu ti miŋ ye a loŋ six cases of arrest, moo wooro bi jee, wolu mu kibaari taalaalu le ti. Wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i muta, i ye i sindi dulaa kiliŋ wo wucoo ɲiŋ kono. Doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ a sotota tilimbaliyaa kono, raji buŋ fula bi bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko i ye wolu soroŋ ne, i be a yitandi kaŋ. Malagen kabiriŋ tententa ka a fo waatoo meŋ na, the most recent arrest was made on journalist Yusuf Tailor. I be a tara la ko de, journalistoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ mee i ye meŋ muta, wo le Yusuf Tailor ti, doolu ka a kumandi Flex Dana. A ko wo mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a muta nuŋ Senegambia Police Station to. Gambia Press Union faŋo, i naata wo bo mutoo miŋ ye a loŋ ko wo le keta a la, i naata kuwo ɲiŋ bayi baake. Bayiri i ko poliisoolu ko niŋ i ye a je i ye a muta, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a loota itelu ɲaato le, kabiriŋ i be i la dookuwo ke kaŋ. Ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu Gaynaako la Online, i la editor ti, meŋ mu Flex Dan ti. I ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ko ate futata ate ɲiŋ Senegambia Police Station to le, puru ka kibaari jamaa kalamutandi mutoo la miŋ ye a loŋ ko wo le keta Nene Fedra Gomez la aniŋ Lamin Sey. Bayiri wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ko waati sotota, i niŋ mansakundaa tuta tana jaari ɲoo la le, kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ kuwolu la karoo la. Wo ɲaama kabiriŋ kibaari taalaa, ate be a la kuwo juloo kuntu kaŋ. A ko President Adama Barrow, a la ɲiŋ kumoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, ko a la mansakundaa ye moo bee bula i faŋ bulu le, i ka i faŋ fo noo le, i buka kibaari taalaa muta, i buka kibaari taalaa soroŋ, ka bo 2016 saŋo ka naa sabati, ka naa tuku saayiŋ na. A mu kuma le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ sabati, a maŋ tara laariŋ wo ɲaama. Fannaa fulanjaŋo ko President Adama Barrow ye kalaamiroo meŋ ke, kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko poliisoolu de, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i nene maŋ laŋ na tamboo ke ka ɲapi moolu kaŋ mennu ye a loŋ ko wolu lemu kafoolu ti mennu ka balambaayaa ke bankoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ moo koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu be oppositionoo la karoo la, ka bo 2016 ka naa tuku saayiŋ na. I ko ɲiŋ interview kiliŋo, Gambia la kuntiyoo meŋ mu President Adama Barrow ti, a ko niŋ i ye scoreboard jiibee, wala i ye jiibeeroo ke, i be a tara la ko de, ɲanti kafoolu meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ, i bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta seede haalamaa te i bulu, wala niŋ a be i bulu fanaŋ a ɲaa maŋ a je. Ko moolu bi jee miŋ ye a loŋ ko a ka munta poliisoolu ka laŋ na tamboo niŋ tilimbaliyaa ke wolu la. There is no politician that is in jail. Politician maŋ tara ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ mu Gambia ti, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a be sorondiŋ. Ɲanti kafu moo maŋ tara jee, meŋ ye a loŋ ko a be sorondiŋ a yitandi. Anduŋ janniŋ nte bi naa mansakundaa kono, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ siyaariŋ ne. There is no arbitrary arrest. A maŋ tara jee ka moolu muta wo ɲaama, komi nuŋ to a ka ke ɲaameŋ a yitandi. Since I came to power, police has never used excess in that country. Kabiriŋ n naata semboo to aniŋ saayiŋ teema, poliisoolu nene maŋ laŋ na tambi tiliŋ kafu la, wala ka laŋ na tambi kuu ke moo la. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a te ke noo la. Bayiri nte la mansakundaa, n ka bula luwaa la siloolu nooma, luwaa ye kuwolu meŋ landi ntelu ɲaa koto, n ka taama wolu la, Malagen be a yitandi kaŋ. Kabiriŋ itelu be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko i be a tara la ko President Adama Barrow, a la ɲiŋ kalaamiroo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke, ko poliisoolu buka laŋ na tambi kuu tiliŋ moolu la, aniŋ i buka moo tilimbaliyaa. I ko i be a tara la ko de, moo doo bi jee July karoo tili 24, 2020 saŋo. A too mu meŋ ti wo le Ibrahima Sane. I ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a bota Brikama saatewo le kono. Police Anti-Crime Unit, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a muta, i ye a foroseedoo dookundi jee, anduŋ i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kurupeɲe a ɲaato. Video to i ko Ibrahima Sane aniŋ Kerr Fatou ye meŋ ke, a ye a fo i ko Gorgin Bobba, miŋ ye a loŋ ko wo le mu nuŋ kuntiyoo ti Anti-Crime. Dabandiŋo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye wo taa, a ye a busa a la a la keeyaa to. I ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko fondinkewo ɲiŋ ko wo naata a la jala mutoo yelemandi, a ye a wulendi tiw, anduŋ wo naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo maŋ ɲiiɲaa, wala wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ke la wo ɲaama. Wo ɲaama le i ko dimoo aniŋ wo le tuta ɲoo la. Bari wo tembeŋ na a maŋ complain wala a maŋ diyaamu, bayiri niŋ a diyaamuta a be tu la nuŋ jee le ye a yitandi. Kabiriŋ kiisiroo keta a kuwo ɲiŋ to, bundaa miŋ ye a loŋ ko wolu le ka jiibeeroo ke moolu la ɲantoo la karoo la, i ko wolu naata recommendationoo ke, wala ye suuteeroo ke, ko Gorgui Mboob, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko kuluuroo ɲanta ka laa a kaŋ ne, anduŋ wo bee ɲaama i ɲanta ka a bondi ate ɲiŋ anti-crime le, bayiri moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ Ibrahima Sanneh too a ye tilimbaliyaa le ke a la. I ko commissioŋo maŋ naa daŋ wo dammaa la. I naata a fo faŋ poliisoolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kibaaroo meŋ bondi wo kuwo ɲiŋ to, a mu filindiri kibaaroolu ti anduŋ tooɲaa ti jee, itelu ye a yitandi. Police brutality has always been on the high scale. Poliisoolu la tilimbaliyaa, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a semboo warata Gambia bankoo kaŋ ne, marakelu la koroosiroo ye a yitandi. Bayiri itelu be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko 2019 saŋo moo 56, meŋ ye a loŋ ko wolu mu protestaalu le ti, wala gerewulaalu le wolu ti. Brikama lopitaanoo to i ye wolu landi jee, moo 41, wolu mu musoolu le ti, i ko wolu boyita le. Kabiriŋ poliisoolu keta wala i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye tear gasoo fayi wolu kaŋ ye a yitandi. I ko ɲinnu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu fintita le puru ka i la kamfaa niŋ balambaa ye a yitandi Sirifo Sonko ma. Chairmanoo miŋ ye a loŋ ko wo le be Brikama Area Council, poliisoolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye lanna tamboo tili la, i ye tear gasoo fayi ɲiŋ dinkiraa to, a futata doolu la koridaa kono, musoo doolu ye mantooroo soto. I ko i be a tara la ko January karoo tili 26, 2020 saŋo, poliisoolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko 3 years jot na, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko moo 137, i ye wolu le arrest. Wo kono raji buŋ fula bi jee, miŋ ye a loŋ ko i ye wolu soto ne. The protesters were demand, meŋ ye a loŋ ko wolu le be balambaayaa la, wolu be meŋ fo kaŋ wo lemu President Adama Barrow ye daha a la palaasoo la. Bayiri a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye laahidoo meŋ taa a maŋ a timmandi. I ko the US State Department 2021, US meŋ mu America bankoo ti, i la State Department la report meŋ be dendiŋ hadamadiŋyaa ɲantoo la kuwo la bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye suuteeroo ke ko security meŋ mu tankoo la dookuulaalu ti, tilimbaliyaa, i ka wo le tiliŋ moolu la mennu ka balambaayaa ke bankoo ɲiŋ kaŋ. Bayiri i ko niŋ i ye a jiibee, 2021 saŋo, kabiriŋ President karte fayoo bota a la, kabiriŋ wo keta, wo koolaa doroŋ, i ko UDP la kuntiyoo la koridaa bundaa to, meŋ ye a loŋ ko wo le Ousainou Darboe ti, paramilitaryolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye tear gasoo fayi moo doolu kaŋ jee, doolu be jee wolu ye lanjuuroo soto a kuwo ɲiŋ to, doolu be jee i ye wolu landi. I ko police fula bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu naata finti ka i la kontaanoo yitandi, i ye keeɲaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke. They claim that there have not been any case of security brutalities in the Gambia since 2016 by President Barrow is false. Ɲiŋ ɲaama leŋ kibaari taalaa ko President Barrow la kalaamiroo to ko tankoo la dookuulaalu buka tajireyaa niŋ tilimbaliyaa laa Gambia diŋolu kaŋ ka bo 2016 ka naa sabata tuku saayiŋ na. A mu kuma le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ sabati, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko President Barrow diyaamuta Voice of America ye, kabiriŋ a taata America bankoo kaŋ, a ye a fo i ye ko a la mansakundaa, i maŋ kibaari taalaa muta, anduŋ fanaŋ ɲiŋ moolu la ɲantoo ɲiŋ a be i bulu le, poliisoolu buka moo tilimbaliyaa. Bari kabiriŋ i ye fact check ke wala jiibeeroo ke president la ɲiŋ kalaamiroo to, i ye a tara a maŋ tara laariŋ wo ɲaama. I ko i ye a tara a maŋ tara laariŋ wo ɲaama, biriŋ i ye fact check ke ka a sabatindi fo wo le keta, kibaaroo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le fintindi Malagen. Biriŋ m bota Malagen, ŋa naa kibaari kayitoolu to, Point newspaper be m bulu. I ko Sainabou Mbye, Cherno Mbye aniŋ Kibili Dambele, i muruta kiiti buŋo la tumoo meŋ na i ye tuumiroolu dii i kaŋo la ko moo le faata i bulu, meŋ mu manslaughter ti. Anduŋ fanaŋ i ye i tuumi ko i ye dindiŋo bula mantooroo kono, mantooroo meŋ ye a loŋ ko wo le naata suŋ a la saayaa la. I ko biriŋ ɲiŋ chargesolu walla ɲiŋ tuumiroolu bee dee ɲinnu kaŋo la kunuŋ, i ko i balanta a la de ko i maŋ guilty kumakaŋo la meŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo, walla i ye wo tuumiroolu dee i kaŋo la yitandi. Justice Ebrima Jaiteh meŋ be High Court, ate le be kiitoo ɲiŋ ɲaatiliŋo la, walla ate le be loo siiriŋ kiitoo ɲiŋ kunna yitandi. Biriŋ kiitoo ɲiŋ be continuer la kunuŋ, Corporal Janke Manneh meŋ ye a loŋ ko ate bota police officer le mu ate ti, i ye a attach daameŋ wo lemu Serious Crime Unit, a bota wo le to, Gambia Police Force. Ate le moo foloo ti meŋ ye a loŋ ko wo lemu first prosecuting witness ti. Seedeyaari moo foloo meŋ ye a loŋ ko poliisoolu ye a kumandi naŋ puru a ye naa saatari ke kuwolu la meŋ ye a loŋ ko i ye wo le loŋ. Biriŋ ate be diyaamu la meŋ mu Janneh ti, walla poliisoo ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye wo le kumandi naŋ. A ko baŋ, Sainabou Mbye meŋ ye a loŋ ko wo lemu moo tuumiri moo foloo ɲiŋ ti, a ko a niŋ a ye contact soto 2022 walla July karoo tili 22, 2022. Anduŋ ate le moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a assign a la ɲaatonkoolu ka taa meŋ ye a loŋ ko wo lemu Sainabou Mbye ti, ka a la statementoo taa meŋ mu cautionary and voluntary statement ti, ka a taa biriŋ Sainabou Mbye bota naŋ Senegal, anduŋ wo keta suutoo le, talaŋ saayi maafaŋo la, i ye a yitandi kibaaroo to. I took the accused person to one of our office. A kibaaroo to biriŋ ate be diyaamu la kiiti buŋo la, a ko a ye Sainabou Mbye, a ye a dundi ofisoo doo kono meŋ ye a loŋ ko a be police headquarters le Banjul. A ko waatoo le mu a ye a ɲininkaa, a ko a ye ko fo ite comfortable ta le walla i ye duɲoo soto le baŋ puru ŋa i la kumakaŋo taa, meŋ mu statementoo ti. A ko Sainabou Mbye ko a ye ko haa, i si a taa noo n na kumakaŋo, a ye a yitandi kiiti buŋo la. I then took a cautionary statement. Wo ɲaama n naata a la kumakaŋo taa a buloo kono, meŋ ye a loŋ ko n suulata ka wo le taa. Anduŋ kaŋo la ŋa a ɲininkaa kaŋo la, kaŋo meŋ ye a loŋ ko a ko a ye wo le moyi. Biriŋ ŋa a ɲininkaa i ye kaŋ jumaa le moyi, a ko a ye suruwaa kaŋo le moyi, anduŋ n diyaamuta wo le la, poliisoo ye a fo kiiti buŋo la. I therefore write the cautionary statement in wording. N naata kumakaŋo ɲiŋ bee karaŋ a ye biriŋ ŋa a taa, ŋa a fo a ye word niŋ word, walla kumakaŋ niŋ kumakaŋ. Ŋa a bee fo a ye suruwaa kaŋo la, meŋ ye a loŋ ko a ka a ye wo le moyi. Anduŋ Sainabou Mbye biriŋ a be n jaabi la, a ko a ye ko haa, ɲiŋ ne faŋo mu kumakaŋo ti ŋa meŋ fo a ye, a ye a yitandi. I also translate the same to her in Wolof. Kumakaŋo ɲiŋ n naata a bee firi a ye suruwaa kaŋo la, meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo n ye, anduŋ ŋa wo le safee. Biriŋ ŋa a safee walla ŋa a firi a ye suruwaa kaŋo la, polisoo be diyaamu kaŋ kiiti buŋo la de. A ko Sainabou Mbye faŋo sonta ko tooɲaa, ɲiŋ ne mu kumakaŋo faŋo ti nte ye meŋ fo a ye a yitandi. Asked by the State Counsel Mohamed Sow, biriŋ ba prosecutor walla polisoolu mennu be kiitindiroo la, biriŋ i ye ɲiŋ polisoo ɲininkaa meŋ ye a loŋ ko ate le mu seedeyaari moo foloo ti, i ka a ɲininkaa, i ko a ye ko i ye ɲiŋ kumakaŋo i ye meŋ taa nuŋ ɲiŋ tuumiri moo bulu meŋ ye a loŋ ko wo le mu Sainabou Mbye ti, i ye a taa ɲaadii le, aniŋ i ye a taa mintoo le? A ko faŋ, ŋa a taa ɲaameŋ wo le mu, biriŋ ŋa a ɲininkaa a la duɲoo la, a ko sonta n ma. Anduŋ ŋa a dundi buŋ kono meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ be buŋ ɲiŋ be police headquarters jaŋ ne, ŋa a dundi wo le to, ŋa a taa anduŋ ŋa a ɲininkaa a la duɲoo la, a sonta duɲoo ɲiŋ na, anduŋ a ye a fo n ye kumakaŋo la, meŋ ye a loŋ walla kaŋo ko a ye wo le moyi, ŋa a ɲininkaa wo kaŋo la, anduŋ n diyaamuta wo le la biriŋ m be ɲiŋ kumoo bee taa la, a ye a yitandi. After contacting my superior, biriŋ ŋa tuuma kaŋo ye n ɲininkaa kuwolu la meŋ ye a loŋ ko biriŋ ŋa a la statementoo taa walla a la kumakaŋo taa. Wo kono doroŋ, Sainabou Mbye naata a fo n ye nte de, n bataata le, n lafita rest la le, walla n lafita n foɲo la le. A ko a ye wo le ɲaama Sainabou Mbye, janniŋ m be i bula la i ye i foɲo, fo n se diyaamu n na ɲaatonkoolu ye meŋ ye a loŋ ko wolu le fanaŋ ye nte bula puru ŋa i la kumakaŋo taa. A ko wo ɲaama le mu a naata a la superior, walla ate la ɲaatonkoo, a ye a kumandi, biriŋ a ye a ɲininkaa, a ko a ye ko tuumiri moo de, a ko a bataata le anduŋ a lafita i dahaa la domandiŋ, a ko a la ɲaatonkoo maŋ naa a balandi. A ko a ye ko bari a ko a bataata le, a bula a ye foɲondiŋ foloo doroŋ. A ko wo ɲaama le a naata Sainabou Mbye bula wo suutoo la, talaŋ sayi wo ka taa wo santo la, Sainabou Mbye naata i foɲo police headquarters, wo saamoo la a continueta puru ka a la statementoo taa, a ye a yitandi kumakaŋo to. Hani saayiŋ biriŋ ate be diyaamu la kiiti buŋo la ɲiŋ police officer, a ye a yitandi faŋ, a ko biriŋ a be kumakaŋo ɲiŋ taa la, independent witness meŋ ye a loŋ ko moo bi jee meŋ ye a loŋ ko mu seedeyaari moo le ti, meŋ maŋ tara laariŋ bulu kaŋ, ate bi jee anduŋ a bee keta a ɲaa la le. In fact, she confirmed that what I read to her was the truth version. Anduŋ Sainabou Mbye faŋo naata soŋ faŋ, a ko ŋa meŋ karaŋ a ɲaatiliŋo la teŋ, wo le faŋo mu kumakaŋo ti ate ye meŋ dii n na. Anduŋ a naata endorse walla a sonta ko tooɲaa tooɲaa, ŋa meŋ fo i ye wo le taa, anduŋ a maŋ daŋ ate fanaŋ na, independent witness meŋ ye a loŋ ko wo le bi jee, wo fanaŋ ye a la duɲoo yitandi, anduŋ a sonta ko tooɲaa, a ye meŋ fo i ye wo le safee, kumakaŋo ɲiŋ naata record wo le ɲaama a yitandi. She noted that whilst further claiming that the independent witness told her that he was businessman. A ko de, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu seedeyaari moo ti, meŋ ye a loŋ ko biriŋ a be kumakaŋo taa la, a ko wo naata a fo a ye faŋ, ate mu juloo le ti, anduŋ a be sabatiriŋ Banjul le, a yitandi. Asked further, he would recognize the cautionary statement. A ko biriŋ a ye ɲiŋ kumakaŋo aniŋ kuu koteŋolu fo, i naata a fo a ye kiiti buŋo la, fo niŋ ŋa ɲiŋ kumakaŋo fintindi ŋa a landi i ɲaatiliŋo la, i ye meŋ taa Sainabou Mbye bulu, i ye meŋ safee Sainabou Mbye bulu, fo i be a suutee la le baŋ? A ko, my lord, yes. A naata joojoo jaabi, a ko a ye haa, niŋ i ye a fintindi, walla niŋ i ye a fintindi ɲaatiliŋo la, m be a suutee la le, bari kumakaŋolu mennu bi jee, walla seedeyaari kuwolu mennu bi jee, nte le ye wolu ki jee, niŋ i ye a fintindi ɲaatiliŋo la, m be a suutee la le. I naata a fintindi a ɲaatiliŋo la kiiti buŋo la, a sonta ko haa tooɲaa, nte le ye ɲiŋ safee, anduŋ nte le ye ɲiŋ taa Sainabou Mbye bulu. I naata wo lafaa, i ye a laa seedeyaari jaaroolu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu be kiiti buŋo la, meŋ mu exhibit ti, a ye a yitandi kumakaŋo to. Corporal Manneh, meŋ ye a loŋ ko hani saayiŋ ate le be seedeyaaroo dii kaŋ, a ye ɲiŋ lafaa jee. A ko fanaŋ, a naata a la voluntary statement o fanaŋ taa, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Sainabou Mbye ti, anduŋ wo fanaŋ keta independent witness ɲaatiliŋo la jee. Biriŋ a ye ɲiŋ bee sabatindi, a ɲiŋ recording a ye meŋ ke teŋ, anduŋ first accused person mu Sainabou Mbye ti, a ye a ke wo Sainabou Mbye ɲaa la, aniŋ ɲiŋ independent witness, anduŋ wolu bee naata soŋ wo fanaŋ na le, ko tooɲaa a taata wo le ɲaama, anduŋ a ye wo le fo wo ɲaama, i bee ye a endorse a yitandi. At this juncture, i ko biriŋ a ye ɲiŋ fo aniŋ kuma koteŋolu, Mohamed Sow meŋ ye a loŋ ko ate le mu state prosecutor ti, a naata ɲiŋ polisoolu ɲininkaa walla ɲiŋ seedeyaari moo ɲininkaa, meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ mu polisoolu ti. A ko a ye ko ɲiŋ voluntary statement o ɲiŋ, niŋ ŋa a yita i la fo i be a suutee la baŋ? A ko a ye haa, m be a suutee la le. I naata wo fanaŋ fintindi a ɲaatiliŋo la kiiti buŋo la. A sabatita ko haa, wo le mu, anduŋ a ka a suutee le, a yitandi kumakaŋo to. During cross examination, biriŋ saayiŋ ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta a niŋ Sainabou Mbye la lawyer teema, meŋ ye a loŋ ko wo le mu defense counsel ti Aida Drammeh, a ye a ɲininkaa meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ polisoo, a ko a ye ko de, ite fo i si a fo noo moolu ye, walla i si a seneyandi noo, ɲiŋ chargesoolu meŋ i ye meŋ deŋ Sainabou Mbye kaŋo la teŋ, meŋ mu manslaughter ti, jumaa le ye a determine, walla jumaa le ye a sabatindi ko a ɲanta charge la wo le ɲaama? Biriŋ polisoo be a jaabi la, a ko a ye ko investigation o walla panel o meŋ ye a loŋ ko wolu le ye kisiiroo ke, wolu le ye suuteeri ke ko de, a ɲanta charge la manslaughter la, ko moo le faata i bulu. She further as to what, i naata ɲininkaa koteke meŋ ye a loŋ ko wo le mu Sainabou Mbye la lawyer ti. A ko a ye ko biriŋ i ye ɲiŋ statement o walla biriŋ i be ɲiŋ kumakaŋo taa la, muŋ tuma loŋ i ye a baŋ aniŋ muŋ tuma loŋ ite ye ɲiŋ hand over, walla biriŋ i ye a baŋ, i ye a dii jumaa le la? A ko biriŋ ŋa kumakaŋo ɲiŋ bee taa wo saamoo, ŋa kumoolu bee kafu ɲoo ma, n naata m be dii meŋ na, wo le mu investigatorolu walla kisikisiraalu, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Sainabou la kuwo kisikisi kaŋ, a ye Sainabou Mbye la lawyer jaabi wo la. Where was the so-called independent journalist Abubakar Colley? A ye joojoo walla lawyer ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be Sainabou Mbye tooyaa la, a ye polisoolu ɲininkaa, a ko a ye ko ali ka meŋ fo teŋ wo le mu seedeyaaroo ti, seedeyaari moo ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara laariŋ dulaa kaŋ, meŋ mu independent witnessoo ɲiŋ ti. I ka a fo meŋ ko Baboucarr Colley, a be mintoo le waatoo la? Aida Drammeh meŋ ye a loŋ ko ate le mu lawyer ti, a ye polisoo ɲininkaa. A ko a ye ko ɲiŋ witnessoo meŋ ye a loŋ ko wo le mu Baboucarr Colley ti, a be niŋ ofisoo to, polisoo la ofisoo to jee, m be ɲiŋ statementoo taa la waatoo meŋ na. Nte niŋ ate niŋ Sainabou Mbye, ntelu bee be ɲiŋ dulaa kiliŋo to jee. Anduŋ, biriŋ a ye ɲiŋ fo doroŋ, Sainabou Mbye la lawyer maŋ kontaani de. A ko a ye ko i ka meŋ fo teŋ ɲiŋ mu independent witness wo le ti. Ɲiŋ faŋo mu polisoolu teeroo le ti, a be sabatiriŋ polisoolu la headquarters jee le. Wo le ye a tinna faŋ waati wo waati ali ka ɲiŋ taa, ali ye a ke independent witnessoo ti. Polisoo maŋ kontaani, a ko a ye hani, ite ka meŋ fo teŋ wo maŋ sabati. Ɲiŋ mu maŋ ke polisi teeri ti, anduŋ moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko independent witnessoo le mu. A ye Aida Drammeh jaabi wo la meŋ ye a loŋ ko ate le mu Sainabou la lawyer ti. Samba Mballow meŋ ye a loŋ ko ate le mu second prosecuting witness ti, ate fanaŋ fintita kiitiyo ɲaatiliŋo la ka seedeyaaroolu dii meŋ be dendiŋ kumakaŋo la ate ye meŋ taa tuumiri moo sabanjaŋo aniŋ tuumiri moo fulanjaŋo bulu, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Kibili Dambele ti, aniŋ Cherno Mbye. Bari ate be diyaamu la, Mohamed Sowe meŋ ye a loŋ ko ate le mu state prosecutor ti, a ye fanaŋ fintindi ka a ɲininkaa cautionary statementoo la meŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa ɲiŋ moo fuloo bulu. A ko a ye ko i ye a taa le ɲaamintoo le, anduŋ i ye a taa ɲaadii le, a naata wo bee fanaŋ saata, i ko a ye ko wo fanaŋ felentiri, i ye wo fanaŋ laa seede jaaroolu kaŋ meŋ ye a loŋ wo le mu exhibit ti. Have you met Fabakary Kinteh, the independent witness who endorsed the third accused person? Fo i ye Fabakary Kinteh, i niŋ a ye ɲoo je le baŋ, meŋ ye a loŋ ko i ko wo le mu independent witnessoo ti, meŋ ye a sabatindi faŋ ko i ye ɲiŋ kuwolu taa le, walla i ye ɲiŋ kumakaŋolu taa le? Lawyer Gaye, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Kombo Gaye ti, ate le mu Kibili la lawyer ti, a ye ɲiŋ polisoolu ɲininkaa wo fanaŋ na. Witnessoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu second prosecution witness ti, ate fanaŋ diyaamuta, lawyer ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ate le mu Kibili ɲolu tooyaa la. A ko a ye ko m be a fo la i ko de, ali ka ɲiŋ meŋ fo teŋ meŋ mu Fabakary Kinteh ti, ali ko ɲiŋ mu independent witnessoo le ti, a be diyaamoo kaŋ kiiti buŋo la. A ko a ye ko ɲiŋ waati wo waati, ali ka ɲiŋ use le ka a ke independent witness ti, polisoolu niŋ ali be statementoo taa la moolu bulu, ali ka ali faŋ muura ɲiŋ na le doroŋ, ka a fo ko ɲiŋ mu independent witnessoo le ti. Anduŋ m be a landi la i ɲaa koto, a ka munta Kombo be diyaamu kaŋ police prosecutor ye de. A ko m be a landi la i ɲaa koto ko, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu police, ali ko ɲiŋ ne mu independent witnessoo ti, ali la kumakaŋ jamaa, walla ali la statement jamaa, NIA la trial ɲiŋ, walla NIA la kiitiyo ɲiŋ, ɲiŋ Fabakary kiliŋo, ali ka ɲiŋ ne use ali la independent witnessoo la, anduŋ wo ye meŋ sabatindi, ɲiŋ mu police teeroo le ti de, a buka bo police kundaa, muŋ ne ye a tinna ali be ɲiŋ ke la independent witness ti? ASP Jali MI Senghor meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ police prosecutor le ti, ate balanta ɲiŋ kumakaŋo la le, a ko a ye ko i ka meŋ fo teŋ nte maŋ idea soto wo to, wo kamma la m maŋ feŋ loŋ jee. A ye ɲiŋ fo polisoo le, walla a ye ɲiŋ fo Kibili aniŋ Cherno la lawyer ye, biriŋ wo ye ɲiŋ kumoo fo aniŋ kuma koteŋolu. Biriŋ a ye ɲiŋ aniŋ kuma koteŋolu fo, meŋ ye a loŋ ko ate le mu presiding judge ti, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Justice Ebrima Jaiteh, a naata kiitoo loo sawundi fo bii, October karoo tili 5, 2022, talantaŋ, ɲiŋ waatoo la puru kiitoo ɲiŋ ye continuer. I be a je la ko lawyer Sagara Jaiteh, meŋ ye a loŋ ko ate le be Cherno Mbye tooyaa la kiiti buŋo la, aniŋ moo koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu Sainabou Mbye la lawyer ti meŋ mu Aida Drammeh ti, aniŋ lawyer koteŋolu. I si ɲiŋ moo police prosecutorolu, i si cross exam, walla ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo si duu i teema, fo i ka meŋ fo kumakaŋo to walla kiiti buŋo la, fo wo le sabatita fo a maŋ sabati, puru joojoo ye a la kiitoo kuntu. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, police rescue Bakhose's discipline taken by hostage by rival imam, Saidi's camp in Tujere. Alhaji Mane wo le ye a safee Standard newspaper ko meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta wolu mu a la taaliboolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ alimaamoo le mu a ti bankoo ɲiŋ kaŋ aniŋ kawandilaa Bakhosu Fofana, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la dindiŋo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ko i ye i muta nuŋ Tujere ɲiŋ sibitoo miŋ ye a loŋ, walla ɲiŋ dimaasi tambila, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko ɲoo saboo dunta i niŋ imaamoo doo teema miŋ ye a loŋ ko mu karandirilaa le ti, Musa Sedi, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko polisoolu taata jee, ka taa wo moolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le muta i bulu, i ye wo moolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le muta i la suo kono, ka taa i kamma jee i ye a yitandi. I ko video miŋ ye a loŋ ko a jamfata baake, moolu miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye wolu le muta, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i ye i londi layinoo to. Wo ɲaama faŋ i ko Musa Sedi, meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara kontaandiŋ baake, i ye a moyi a be nuŋ wuuri kaŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Ka a fo de ɲiŋ mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i naata naŋ ne puru ka naa boyi n kaŋ n na koridaa kono a yitandi. Meŋ ye a loŋ ko wo be Tujere ne. I ko Sedi kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ ne, i ko a ko i moo wooro lem, anduŋ faŋ a be kono driver miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta kabiriŋ kuwolu duuta wo dulaa to, wo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko wolu borita ate ye a yitandi. I ko Mister Sedi kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ ne, a ko moolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le muta, ɲiŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ate ye wolu tuumi ko i naata boyi a kaŋ a la koridaa kono le i ye a yitandi. Bari i ko meŋ ye a loŋ ko wo le ka diyaamu polisoolu tooyaa la, Kedek Assistant Superintendent Binta Njie, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a be a fo kaŋ, a ko Bakhosu men were on a mediation talk. Bakhosu la dindiŋolu de, a ko wolu mu moolu ti ti miŋ ye a loŋ ko a kamunta kacaa le sii wala ka taa kayira kacaa la Musa Sedi la suwo kono, meŋ ye a loŋ ko a naata labaŋ ate ɲiŋ sonkoo la wala fitinoo la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. ASP Njie kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko i be a tara la ko de, ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le muta Musa la koridaa kono, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko fo a kamunta poliisoolu naata i kamma jee le. Anduŋ wo ɲaama fo i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko a kamunta koteke i maŋ tara Musa la koridaa ɲiŋ kono de, i be poliisoolu la maroo kono, ate ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, i be a tara la ko de poliisoolu, i maŋ mutari ke moo la foloo miŋ ye a loŋ ko, wala i maŋ mutari ke moo la foloo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, a yitandi. They are taking statement from both parties. I be kumakaŋo taa kaŋ fannaa fuloo bee bulu le puru ka a sabatindi muŋ ne faŋo keta wo luŋ, a yitandi. A ko wo ɲaama saayiŋ teŋ kuu maŋ finti ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono. Wo ɲaama m be kumoolu le taa kaŋ i bulu, ka naa jiibee m bi naa kuwo londi la daameŋ, a yitandi. The police couldn't confirm how many people might have been gotten injury. Poliisoolu maŋ a sabatindi fo moo bi jee miŋ ye a loŋ ko wo le baramata a kuwo ɲiŋ kono waatoo miŋ ye a loŋ ko fitinoo be keriŋ, a yitandi. Bari wo bee ɲaama, i ko i be a tara la ko de, moo saboolu miŋ ye a loŋ ko Musa Sedi, i ko a ye wolu le muta nuŋ a la koridaa kono, anduŋ a ko wolu naata naŋ puru ka boyi a kaŋ, anduŋ i ko wolu mu Ba Kawsu la taaliboolu le ti. A ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko poliisoolu naata i kamma jee le, i ye a yitandi. Kabiriŋ i ye ate kumandi puru a ye diyaamu, Imam Ba Kawsu Fofana, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a boyita puru ka diyaamu ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na. Kabiriŋ a be a fo kaŋ Standard ye waatoo meŋ ne, i ko a ye a buloo coodi i ye, a ko i ye ko kumoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko ŋa wo fo ate ɲiŋ audio to ɲiŋ waatiŋ kono, meŋ ye a loŋ ko a be janjandiŋ, anduŋ wo ye a bee firiŋ ne, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, a yitandi. In one of my audios, n na audio doo bi jee, a kamunta n na ɲiŋ taaliboolu, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a kamunta audio ɲiŋ to, ɲiŋ kibaari taalaa ko kabiriŋ a be a lamoyi kaŋ, a ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be a fo kaŋ ne de, ko keeɲaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke ɲiŋ dimaasi tambilaa ka taa Sedi la koridaa to, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a te daŋ na. Niŋ a tara nuŋ ko faŋ wo maŋ i foɲoke itelu neŋ aniŋ i la alifaalu, i ye a yitandi. I ko Imam Musa Sedi, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kalamuta ko a niŋ Ba Kawsu fitinoo le be i teema. Anduŋ wo ɲaama faŋ i ko ate ɲiŋ moo fuloolu, walantuma ɲiŋ alifaa fuloolu, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a kamunta tuumiroo be i teema. Bayiri i ko niŋ i ye a jiibee, i ko jamaa bi jee, Imam Ba Kawsu Fofana, a ka a buloo coodi Imam Sedi ma, ko mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka nendiroo le ke. Bari i ko wo bee ɲaama fanaŋ, Imam Musa Sedi, i ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka bala wo la le, a ko a buka nendiri ke, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko Imam Ba Kawsu Fofana a la taaliboolu, i ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ Imam Musa Sedi, i ko wo le muta a la koridaa kono, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a ko i naata boyi a kaŋ wo dinkiraa ɲiŋ to le. Bari i ko wo ɲaama poliisoolu taata i kamma ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Poliisoolu ko i be a kuwo ɲiŋ kisikisi kaŋ ne ka kumoo taa fannaa fuloo bee bulu. Ka kumoo taa fannaa fuloo bee bulu, biriŋ m bota Standard bala ŋa continuer, Foroyaa la kibaari kayitoo be m bulu. Honorable Madi Ceesay miŋ ye a loŋ ko ate le mu dipitee ti Serekunda West Constituency, a ye a saata, a ko de kumakaŋ walla kisikisiroo miŋ ye a loŋ ko wo le kumfaata saayiŋ, miŋ ye a loŋ ko Finance and Public Account Committee meŋ be bankoo la bantabaa to, meŋ mu National Assembly ti, i ye a yitandi walla i ye suuteeri ke ko ka bo 2016 ka taa 2018 audited account miŋ ye a loŋ ko wo le mu kisikisiroo ti i ye meŋ ke ko naafuloo la karoo la. Gambia mansakundaa i naata lamfu jamaa je i la kuwo to miŋ ye a loŋ ko kodoo kasaarata, meŋ bi taa fo 1.2 billion, miŋ ye a loŋ ko a maŋ record financial statement o to, kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ naafuloo landi buloo la, a maŋ saata jee, bari kodoo ɲiŋ kamukamuta, i ye a yitandi. Honorable Madi Ceesay miŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ exclusive interview walla ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo, biriŋ a dunta a niŋ Point newspaper teema. A ko grantsolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu sooroolu ti aniŋ kuu koteŋolu aniŋ juloolu, hani saayiŋ i be exist kaŋ ne sectorolu to taariŋ dulaa to, bankoo kaŋ jaŋ. A ko finding ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu kisikisiroo ɲiŋ ti, Auditor General ye yitandiri ke jee, a ko the total contingent liability, miŋ ye a loŋ ko wo le mu naafuloo ti meŋ be laariŋ kara la walla miŋ ye a loŋ ko a ɲanta duŋ na soo to, a bi taa fo 360,928,028 dalasis. Wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be kamukamuriŋ, anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, ɲinnu bee mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ disclose, walla a maŋ saata financial statement o to miŋ ye a loŋ ko wo mansakundaa ye wo le saata moolu ye, Honorable Madi Ceesay ye a yitandi. He went on to call the government to open up. A ka mansakundaa kumandi ko i si seneyandiri ke walla i ye kuwolu seneyandi moolu ye, meŋ mu financial discipline ti. Anduŋ naafuloo landiri buloo a si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a londi bulu kaŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, dipiteelu fanaŋ ɲiŋ be a tinna la faŋ, i be ɲaatotaa soto la i la dookuwo kono, Madi Ceesay ye a yitandi. The report, he added, n na report ɲiŋ walla meŋ kumakaŋo ɲiŋ ti, Madi ye a lafaa jee, a ko ka bo 2017, niŋ i ye a juubee 1,050,586,286.60 butut, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko de, wo mu kumakaŋo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara reconcile walla a maŋ tara laariŋ kodoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu Auditor General ti, a ye kumakaŋ kuwolu meŋ kisikisi, wo maŋ finti mansakundaa la kumakaŋo to, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo banku diŋolu ye. In 2018, 2018 saŋo kono Madi be a fo kaŋ, a ko close to 5 million net worth of statement, meŋ bi taa fo million 5, moo naafuloo la karoo la, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le fontinta, enterprise aniŋ kuu koteŋolu meŋ financial statement o ti, a ko wo bee maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a confirm ta, walla a sabatita fooroo to, mansakundaa meŋ yitandi, a yitandi. A ko kumakaŋo to fanaŋ, a ko wo kamma la, bari niŋ i ye a juubee faŋ, audited financial statement, miŋ ye a loŋ ko mansakundaa walla i ye meŋ kisikisi, miŋ ye a loŋ ko a sabatita i naata a fintindi bulu to, wolu bee mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko de, a maŋ landi bulu kaŋ, buloo miŋ ye a loŋ ko a be moolu ɲaafaa la de, maadii ye a yitandi. Honorable Ceesay a ye ɲiŋ bambandi, a ko mansakundaa i ɲanta senandiri ke la ɲiŋ lanfoolu ye aniŋ ɲiŋ kasaara meseŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le keta bankoo la naafuloo mara ɲaa to. Bari niŋ i ye a juubee faŋ report ɲiŋ, saayiŋ de a be laariŋ bankoo la bantabaa ɲaatiliŋo la de, miŋ mu parliament ti, anduŋ janniŋ ɲiŋ sessionoo be baŋ na, a ko parliament meŋ mu bankoo la depiteelu ti, a ko i be siŋ faataa la jee miŋ ye a loŋ ko i te tonkutonku la. There must be a solution because the money has been cleared. A ko de, kumakaŋo ɲiŋ a ko fo bulu a se seneyaa. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, fo i se siŋ faataa kuwo ɲiŋ to, bari kodoo ɲiŋ, fo a se seneyaa doroŋ, a dunta mintoo le, aniŋ a be ke la ɲaadii le, a ko fo a se seneyaa. A ko parliament de miŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo la bantabaa ti, a ko i te sulatu la bankoo to de. Bari niŋ i ye a juubee, i be kata kuwolu bee ke la le, anduŋ i te tonkutonku la i la dookuwo kono, ɲiŋ naafuloo dunta daa wo daa, a be seneyaa la le, maadii ye a yitandi. A ko either hook or hack, a duuta ɲaa wo ɲaa ko duuraŋo, ɲiŋ kodoo be seneyaa la le de, Madi Ceesay ye a yitandi. Ka munta wo be dendiŋ kodoo kuwolu la miŋ ye a loŋ ko i ka meŋ fo ate ɲiŋ impost la miŋ ye a loŋ ko wo lem kodoo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le dii mansakundaa la dookuulaalu la puru i ka haajindiŋolu topatoo a la miŋ ye a loŋ ko wo be tara dendiŋ na dookuwo la kuwolu la. Bari wo bee ɲaama niŋ a tara i ye a topatoo, i ɲanta ka le risitoo bondi ka a yitandi kodi kaari ŋa a dundi ɲiŋ na kunto, i be a je la i si konti bo a la. Niŋ wo taata kalasita, moo maŋ a loŋ fo i ye a dundi wo kunto, fo i maŋ a dundi wo kunto, a ko ɲiŋ jikala teyoo warata baake. A ka munta a maŋ naa regulate, even after the change of government, the same trend wo be tenteŋ kaŋ. A be tenteŋ kaŋ ne, financial discipline maŋ soto, naafuloo mara ɲaa, mara kendoo, a ka munta a maŋ tara mansakundaa kono hani saayiŋ. Niŋ i ye a juubee, a ka ɲiŋ ko naafuloo meŋ fo, a maŋ ke naafulundiŋ ti, a ko i maŋ indicate financial statement o kono, mansakundaa la naafuloo dépense o, a ka laa ɲaameŋ, ɲiŋ kodoo bee maŋ duŋ jee, wo ye a yitandi ko a dunta soo la, soo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na duŋ na a la, walla hani a ɲanta duŋ na a la, woto a maŋ seneyaa. Bari a tinna faŋ, risiti maŋ findi walla taamandiri bulu maŋ yitandi, meŋ be a yitandi la ko ɲiŋ kodoo dunta jaŋ ne, walla moo si a conclude noo, walla i si a fo noo ko a kamukamuta le. In all honesty, i be a tara la ko the National Audit Office keta bundaa le ti miŋ ye a loŋ ko i la loodulaa keekuuta baake. Dookuu kendoo miŋ ye a loŋ ko i be wo le ke kaŋ banku diŋolu ye, ka a yitandi ko i la dookuwo la saroo maŋ tara ka a compromise, wo leŋ ka tara looriŋ teema ka a je ko jaŋ lannoo miŋ ye a loŋ ko jamaa ye wo le soto naafuloo ka moolu karafa a la, niŋ i ye a dundi kuu koto, ka a yitandi i la a dunta ɲiŋ ne kunto, aniŋ a maŋ ɲaŋ na ka duŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ kunto. Kabiriŋ COVID-19 waatoo aniŋ saayiŋ teema, i be yitandiroo ke kaŋ, i maŋ muru kooma, ka a yitandi jamaa la i la naafuloo i ka meŋ karafa a la, ka a dundi muŋ kuu siifaa le kunto. A la ɲaatonkaa kotoo Karamba, I don't know, Touré. Karamba Touré, or Karamo, I don't know. A be dookuu kende la National Audit Office. Bari niŋ i ye a juubee, i maŋ tara siiriŋ. Kuu kundiŋ niŋ a tara wo le mu i la dookuwo ti, mansakundaa la kodoo ɲanta duŋ na daa wo daa, i ka duŋ ne ka a kisikisi ka a bondi, anduŋ i ka a senandi banku diŋolu ma le ko ɲiŋ kodi kaari, a maŋ duŋ dulaa to meŋ ye a loŋ ko a ɲanta duŋ na jee, walla a la duŋ dulaa maŋ seneyaa. Wo kamma la bankoo la depitee dookuu baa le be i bulu, itelu lemu banku diŋolu ɲaalu niŋ buloolu ti saayiŋ teŋ, i la dookuwo felentee ti, fo i be bankoo la kodoo bula la, a ye kasaara wo ɲaama fo i te a bula la, moolu bee be i juubee kaŋ. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, young charismatic politician counter Dr. Ceesay, claiming Dr. Bensouda is here to stay. Moo miŋ ye a loŋ ko i ka a faramansanta politikoo la karoo la baake, anduŋ a lonta a la, ate le fanaŋ mu PRO ti Serekunda marché to, Sulayman Dampha. I ka a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye yitandiroo ke Dr. Ismaila Ceesay, miŋ ye a loŋ ko faŋ ɲiŋ waati ko niŋ ali hakiloo be a kaŋ, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko aniŋ National People's Party, meŋ mu President Adama Barrow la party ti. I keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko i baadiŋyaa kutoo ye a sunkuru. Anduŋ wo ɲaama faŋ i ka a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a sonta anduŋ fanaŋ a ko a be siŋ faataa la puru ka bula NPP nooma. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko wo le ye yitandiroo ke, ko i be lafi la ka a je ko de, Bensouda aniŋ Rohey Malick Lowe, i ke moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ka naa muru i la palaasoo to de, ɲiŋ mansakundaariŋ karte fayoo miŋ ye a loŋ ko wo le bi naa. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ate be diyaamu kaŋ SG&A, miŋ ye a loŋ ko wo lemu Sulayman Dampha ti, i ka a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi. A ko Dr. Ceesay ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta aniŋ suŋolu leŋ aniŋ bayindirilaalu. Wo ɲaama moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a too maŋ tara a la, anduŋ a faramansaŋo fanaŋ a maŋ wo soto. Puru ka a je ko ate si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si kuntuntee noo. I be a je la ko de Talib Bensouda, a ka naa a la palaasoo ɲiŋ, a ka naa muru noo jee, a ye a yitandi. Kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko i be a tara la ko de, a ka munta Bensouda, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a la katakuwo be warariŋ baake. Ate ɲiŋ Kanifing Municipal Council, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a ye jee taa. Bayiri a la jee taa aniŋ saayiŋ teema, a ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko yuruwaa kuu jamaalu bi jee, miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le naa fee naŋ ate ɲiŋ tundoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. A ko bayiri niŋ i ye a jiibee Dr. Ceesay la karoo la, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta kabiriŋ ate be kafu kaŋ NPP ma. A ko bankoo la nafaa wo le ye a sii jee. A ko niŋ a tara bankoo la nafaa le ye a sii jee, muŋ ne ye a tinna a be a ɲaa laa kaŋ, a ka munta kuwolu mennu be keriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, puru ka kuma dammaa, a ka a fo de ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be wolu faasaa la, mansakundaariŋ karte fo miŋ ye a loŋ ko wo le ka naa. I be a je la ko Bensouda niŋ Rohey Malick Lowe wolu be boyi la ɲaameŋ a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee kuu jamaa le be keriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, tankabaliyaa be bankoo ɲiŋ kaŋ ne, feŋolu daa be koleyaariŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Niŋ a tara nuŋ ko faŋ, ate ɲiŋ Doctor Ismaila Ceesay, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a naata naŋ kafu NPP ma puru ka bankoo dookuu. Muŋ ne ye a tinna a be a ɲaa laa la ɲiŋ kuwolu ɲiŋ kaŋ, ate a ye a ɲaa laa wolu kaŋ, ka diyaamu kuu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ politikoo la dammaa la karoo la a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee a la londoo ɲiŋ dasata le, anduŋ wo ɲaama a maŋ too fanaŋ soto puru ka a je ko de ka moo bondi semboo to, walla ka moo la gaɲeebaliyaa saabu. Moo meŋ ye a loŋ ko a ka munta a be a kata kaŋ baake, moolu ye mennu ye a loŋ ko wolu le ye karte fayi a ye, ate ɲiŋ Kanifing tundoo ɲiŋ kaŋ, ate ye a yitandi. Bayiri Ba Souleymane Dampha kabiriŋ ate be a fo kaŋ, a ko Mayor Bensouda a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a la kata kuwo be warariŋ baake. Moolu ye mennu ye a loŋ ko wolu le mu karte fayilaalu ti, walla mennu ye karte fayi a ye wo tundoo ɲiŋ kaŋ a yitandi. Sabatilaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Kanifing Municipality, a ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a ye makaamoo ɲiŋ taa aniŋ saayiŋ teema, dookuu jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le ke, anduŋ i la baluuɲaalu fanaŋ a be wolu faliŋ kaŋ ne a yitandi. A ko kabiriŋ wo naata ofisoo to aniŋ saayiŋ teema, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko dookuu bundaa ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le ate ɲiŋ Kanifing Municipal Council ti. A ko nuŋ to moo jamaa le bi jee ka jee muta Yaya kompinoolu la sabati dinkiraalu ti, aniŋ fanaŋ moolu miŋ ye a loŋ ko dookuu maŋ tara i bulu, wolu le ka sii jee. A ko a la taroo ɲiŋ kono, a keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye wo faliŋ baake. Ka a je ko de dookuu jee ke dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko moolu be i ɲaa loo la jee kaŋ, ko jee mu dookuu bundaa le ti, jee le mu dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko jee le marata ate ɲiŋ tundoo ɲiŋ na kuwo la. Ka a je ko moolu la haajoo mu meŋ ti, i ye i tara looriŋ wo kaŋ ka wo topatoo, hani a tara nuŋ ko i niŋ i maŋ tara kuu kiliŋ a yitandi. A ko i be a tara la ko de, a ka munta kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wo ye wo le ke. A ka a je ko de, ate ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mbalit project o ti, ka project o naa fee naŋ, miŋ ye a loŋ ko moto baa ka mbalitoolu taa. A ko bayiri niŋ i ye a jiibee, janniŋ ɲiŋ tumoo be sii la, mbalit fayoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a keta moo jamaa le bataa kuwo ti. Bari saayiŋ teŋ a ko wo be ke kaŋ taarikoolu ti. Bayiri niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, motoolu be dinkiraalu bee to ka moolu la feŋ mbalitoolu taa. Miŋ ye a loŋ ko a ko wo la kuu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a beteyaata baake le, anduŋ a be moolu nafaa kaŋ ne, mennu ye a loŋ ko wolu le be Kanifing tundoo kaŋ a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, a maŋ feŋ je miŋ ye a loŋ ko a meŋ be a saabu la, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be KM, wolu be i koo dii la Bensouda la, wo be ɲiŋ dookuu kendoo miŋ ye a loŋ ko a be wo le ke kaŋ wo tundoo ɲiŋ kaŋ, puru ka taa ka bula Doctor Ismaila Ceesay nooma, meŋ ye a loŋ ko a ko wo maŋ tara looriŋ bulu kaŋ a yitandi. Souleymane Dampha kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko ate ɲiŋ mansakundaariŋ karte fayoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka naa naŋ teŋ, moolu bee be koroosiroo la le. Anduŋ Gambia diŋolu de, i ka lafi moolu la, walla i lafita moolu la, moo meŋ ye a loŋ ko wo le ye hati, moo meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be dookuwo ke kaŋ itelu tooyaa la. A ko anduŋ Talib Bensouda, a mu wo moo siifaalu ti, moo meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo ke kaŋ a la parti ye, aniŋ fanaŋ moolu miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta wolu le ye a ke palaasoo ɲiŋ to, puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta dete kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be wo tundoo kaŋ, meŋ be a la jiibeeroo koto, a be wolu taamandi noo la ɲaameŋ, ka i timmandi komi a ɲanta ɲaameŋ a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko mansakundaariŋ karte fayoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka naa, a ko de a ka munta moo jamaa le bi jee i ɲaa be yeleriŋ ne. Anduŋ fanaŋ i ye a loŋ ne jumaa le be bankoo nafaa kaŋ, jumaa le be dookuu kendoo ke kaŋ moolu ye, moolu ye karteo fayi meŋ ye. Anduŋ a ko Bensouda, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a be santo le, niŋ i naata naŋ wo karoo la, ka dookuwo ke moolu ye, moolu miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le ye karteo fayi a ye wo tundoo ɲiŋ kaŋ, ka i dahandi aniŋ fanaŋ ka a je dete kuwolu meŋ be laariŋ i kaŋ, ka a bondi i kaŋ. Waati wo waati miŋ ye a loŋ ko i suurata a la, a ko a la bundaa ka tara yeleriŋ wolu ye le a yitandi. Ɲiŋ ɲaama i ko a ye kumandiroo ke moolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be UDP, ka a fo wolu si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye kilimbaayaa sabatindi i dammaalu teema, puru ka a je waatoo bee la i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i si tara kuma kiliŋ walla i si tara kaŋ kiliŋo koto. I be a je la ko de i la hamenna kuwo mu meŋ ti, wo be ke noo la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo si ke ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko miŋ ye a loŋ ko politicien dindiŋo le, meŋ mu Souleymane Dampha ti, i ko a kumata, a ko Doctor Ismaila Ceesay, too maŋ tara a la anduŋ a maŋ darajoo soto puru ka Bensouda ka wo arrêter, wo kana muru noo a la palaasoo to, mansakundaariŋ karte fayoo meŋ ka naa bankoo ɲiŋ kaŋ jaari saŋo. Ko a te a arrêter noo la, meŋ be a tinna la a te muru la ofisoo to. Biriŋ m bota wo kibaaroo to, ŋa Foroyaa la kibaari kayitoo sika, i la kibaari taalaa keebaa AF Touré wo le ye a safee ko Gambia la minister meŋ marata fankoo la, meŋ mu finance minister ti, Seedy Keita, a ye a fo bankoo la bantabaa to, meŋ mu National Assembly ti, a ko luwaa ti jee walla sarta ti jee, miŋ ye a loŋ ko wo le be sansandiroo ke kaŋ black market la taamandiri ɲaa la bankoo kaŋ ɲaa yitandi. Finance Minister Keita a ye ɲiŋ aniŋ kuma koteŋolu fo, biriŋ a be jaabiroo walla ɲininkaaroo jaabi la, miŋ ye a loŋ ko Honorable Hassan Touré, Bakau la député, ye a ɲininkaa meŋ na, ka a ɲininkaa ate la mansakundaa walla mansakundaa meŋ be siiriŋ, i le mu feeree le landi, meŋ be dendiŋ black market la, i be a regulate la ɲaameŋ, walla a la taamandiri buloo i be a landi la bulu kaŋ ɲaadii le. Biriŋ ate be a jaabi la, a ko foreign exchange, miŋ ye a loŋ ko wo le mu naafuloo faliŋ ɲaa ti aniŋ kuu koteŋolu bankoo kaŋ, a ko wolu bee be taama kaŋ sartoo le kono. A ko bari sarta ti jee, miŋ ye a loŋ ko wolu be sansandiroo ke la taamandiroo la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu black market ministiroo ti, a luwaa ti jee walla a sartaa ti jee, finance minister a jaabi. A ye ɲiŋ aniŋ kuma koteŋ fo biriŋ a be a fo la ka kuwolu laa, a ko niŋ i ye a juubee niŋ i naata foreign exchange la aniŋ kuu koteŋolu. A ko ɲinnu bee, financial bank walla commercial bank be wolu le kono. Microfinance institution fanaŋ be wolu le kono. Miŋ ye a loŋ ko naafuloo ka duŋ jee, a ka finti jee. Wolu bee be manage kaŋ ɲaa la ɲaa miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ luwaa le kaŋ aniŋ sartoolu bankoo kaŋ jaŋ. A ko bari niŋ i naata ɲiŋ black market kuwo la, a ko sarta ti jee de miŋ ye a loŋ ko i be a taama fo la ɲiŋ, i la taamandiri buloo be laariŋ ɲiŋ ne kaŋ a yitandi. There is no existing policy governing the operation of the parallel market known as black market. A ko de feere te laariŋ walla sinfaa te laariŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be a fo la taamandiri buloo fele miŋ ye a loŋ ko black market be taamandi la teŋ ne. A ko bari niŋ i ye a juubee faŋ, daliiloo miŋ ye wo saabu, ɲinnu maŋ ke formal system ti, walla i maŋ tara looriŋ ɲaa la ɲaa miŋ ye a loŋ ko bankil be looriŋ wo le ɲaama, aniŋ dulaa koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu bee be looriŋ luwaa la sartoo le kaŋ, finance minister Keita a ye ɲiŋ ne a jaabi. A kontineta ka a ɲininkaa, a ko black market de ɲiŋ mu dulaa ti miŋ ye a loŋ ko diverse effort. A ko kuwolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke kiliŋ ti, wolu bee le ka taama jee, anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, i be taama kaŋ ɲaa la ɲaa miŋ ye a loŋ ko is informal. A maŋ tara laariŋ ɲaa la ɲaa miŋ ye a loŋ ko i si a fo noo ɲinnu bee be ɲiŋ tunkuŋ le kaŋ, walla tunkuŋo fele miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ taamandiri buloo mu ɲiŋ ne ti. A ko wo ye a tinna faŋ, i maroo be koleyaa la baake a ye a yitandi kumakaŋo to. A naata seneyandi ka a yitandi le ko i la operation o walla i la taamandiri buloo, a bee be laariŋ ɲaama miŋ ye a loŋ ko aniŋ commercial bank la transaction olu, i keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i bota ɲoo koto la a ye a yitandi. Member for Wuli East constituency, député miŋ ye a loŋ ko wo le be Wuli West walla Wuli East constituency, miŋ mu Suwaibu Tuure ti, a ɲininkaa, a ko a ye ko adopting a liberal economy. Puru ka economy walla taamandiri buloo miŋ ye a loŋ ko wo loŋ fankoo ti, miŋ ye a loŋ ko a si tara fanuriŋ, puru niŋ i ye a tara wo be laariŋ, i ye a feŋ kaŋ. Woto ɲiŋ parallel market miŋ ye a loŋ ko wo loŋ black market ti, alifaalu ka wo je le ko wo mu illegal le ti, walla a niŋ luwaa maŋ taa, a ko moo te wo je noo la ko is illegal. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, a niŋ luwaa, moo te a fo noo la a niŋ luwaa maŋ tara laariŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, a keta dulaa ti miŋ ye a loŋ ko moo fula wolu le ka taa jee, i niŋ i la feŋo le ka taa jee, i ye a waafi moo ma miŋ ye a loŋ ko wo le lafita a saŋ na. Bari i buka moo forcer i ye a fo ko ite le ɲanta ɲiŋ saŋ na. Bari forcer kuu ti jee, woto i te a fo noo a niŋ luwaa foota ɲoo koo la a ye a yitandi. In his response, Minister Keita agree with the member. Biriŋ ate be a jaabi la, minister niŋ Suwaibu i bee kambenta ɲiŋ kuwo la le, a ye meŋ fo teŋ. A ko a ye ko haa, i ye meŋ fo wo le faŋo mu tooɲaa ti. Bari ɲiŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko de, participant olu mennu be jee, walla moolu mennu ka taa jee, juloolu aniŋ sandirilaalu, walla sandirilaalu niŋ waafirilaalu, wolu bee a moo buka i forcer kaari la feŋo saŋ, walla i la feŋo waafi kaari ma. I bee le ka tara sondiŋ ɲiŋ waafiroo la. Wo ɲaama niŋ i ye a tara a be laariŋ wo ɲaama, Honorable Keita be a jaabi kaŋ, a ko woto, a niŋ Suwaibu be kaŋ kiliŋ ne de, a be wo le ɲaama, a ye a yitandi kibaaroolu to. Hani saayiŋ biriŋ a be diyaamu kaŋ, ate la karoo la miŋ ye a loŋ ko wo le mu député ti, Fooɲi kansala miŋ ye a loŋ ko wo le Honorable Almami Jiba ti, a ye minister ɲininkaa miŋ ye a loŋ ko wo le marata fankoo la. A ko a ye ko n lafita i ye seneyandiri ke moolu ye, miŋ ye a loŋ ko wolu le mu Gambia diŋolu ti. Former President Jammeh, a la feŋolu miŋ ye a loŋ ko i ye i waafi, a kodoo dunta mintoo le, i ye a waafi jumaa le ma, i ye a dundi bulu jumaa le kono. A ye minister ɲininkaa miŋ ye a loŋ ko wo le marata naafuloo la, finance minister. Biriŋ ate be a jaabi la, a ko, I request the member for Kansala. A ko m be a fo la Fooɲi Kansala la député, a ye nte ɲininkaa question o meŋ na teŋ, walla ɲininkaaroo meŋ na, niŋ a be ɲininkaari ke la, a ye justice ministry ɲininkaa de. Wolu le kumoo ko walla, Jammeh la kuwolu be wolu le koto nuŋ, a ye a la feŋolu waafoo aniŋ kuu koteŋolu, a be wo ministry le koto, a maŋ tara nte koto de. Woto Fooɲi Kansala député, niŋ i be ɲininkaaroo ke la justice minister ɲininkaa, a ye Almami jaabi wo la. The member for Banjul Central, miŋ ye a loŋ ko ate le mu député ti Banjul Central, ate ye ɲininkaaroo ke Banjul South la député tooyaa la, a ye finance minister ɲininkaa, a ko a ye ko de, n lafita i ye ɲininkaa la meŋ na, mansakundaa ye muŋ feere le landi allowance kuwo la bankoo kaŋ, bari mansakundaa dookuulaalu be bataariŋ de, ali ɲanta allowance wo dii le la miŋ ye a loŋ ko de, a si i konoo faa, bari salary ɲiŋ ali ka meŋ dii meŋ basic salary ti, wo maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye moolu ɲaa wasa, anduŋ a dooyaata baake le. Biriŋ finance minister be a jaabi la wo fanaŋ na, a ko a ye ko m be a fo la Banjul South la député ye ko, niŋ a be wo ɲininkaaroo ke la, a ye taa Public Service Commission, minister miŋ marata wo la, a ye taa wo ɲininkaa de, ɲiŋ kuwolu be laariŋ wo le koto, walla wolu la ministry koto, a maŋ ke nte ti, a ye wo fanaŋ jaabi wo la. Kamanda, black market jee mu dinkiraa le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a jiibee hani world market faŋo to, black market ka tara jee le. Ɲiŋ mu taamandiroolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be a tara la ko black market, i buka naamoo joo. It's a business miŋ ye a loŋ ko i buka naamoo ɲiŋ, i buka wo joo, anduŋ a buka record fanaŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ke jee. So a be koleyaa la baake puru ka a je ka wolu record. Bari wala karoo la puru ka a fo allowance wala karoo la. I think Minister Keita mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko Fo i ye public service minister, i ye wo le ɲininkaa, a be meŋ wo ɲini. That only shows that he haven't done a good job. A ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a la dookuwo ɲiŋ maŋ kendeyaa. Niŋ i ye a jiibee Joe Laffa la miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke, ite Joe Laffa la, kari fula koomanto, hani niŋ i taata député buŋo to kari kiliŋ ɲaato doroŋ, i ko hani bii moolu be bataariŋ ne, i be lafiriŋ Joe Laffa la. Wo ka a yitandi ko i ye lafaaroo meŋ ke koomanto, a keta ɲaadii le? Wo Joe maŋ reflect, niŋ i ye a juubee low income earner le, mennu ye a loŋ ko i buka jamaa soto salary to, a ka munta wolu maŋ feŋ soto hani saayiŋ. A ka munta a ye moolu le nafaa mennu ye a loŋ ko wolu ka jamaa le soto, niŋ ko minister, director, president ka taa place kummaatiyolu. A ka munta wo 30% ye wolu nafaa baake, baake, baake. Niŋ i ye a je mansakundaa la taamandiri ɲaa, i ka a fo faliŋ faliŋo beteyaata jee le. I ka meŋ jiki jee wo lem, niŋ i ye doo bondi jee, niŋ doo naata, aniŋ new innovation ne ka naa, miirali ɲaa kutoolu niŋ jeri ɲaa kutoolu pour ka jee samba ɲaato. Ate la karoo la wo maŋ reflect baake ɲiŋ karoo la miŋ ye a loŋ ko wo le keta. Meŋ bota jee a ka meŋ ke, aniŋ i naata naŋ Joe Laffa la karoo la, ate fanaŋ bulata wo simfaa ɲaa kiliŋolu nooma, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke banku diŋolu la nafaa ti. Niŋ ko change, we mean complete change. A maŋ ke doroŋ i ye president fintindi, i ye president bondi, i ye president sindi. Wo maŋ ke changes ti. Niŋ ko changes, wo le mu entire system. A ɲanta faliŋ na le, and civil service is very important in this crusade. Hani bii doroŋ waatoo banta le fereŋ, kankulaaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be m bulu, n si wolu dii ali la saayiŋ tenteŋ, kankulaaroolu to, miŋ ye a loŋ ko wo lem Alpha Bati Khalif General Alhaji Isaka Dabo, Alhaji Usman Dabo, Alhaji Yaya Dabo, Alhaji Esa Dabo, Alhaji Hijinke Dabo, Konte Kunda, Alhaji Seku Dabo, meŋ be New Jeshwang, aniŋ dimmaa ɲolu Alhaji Mustafa Karamo Dabo, aniŋ fanaŋ dimbaalu bee mennu be Darussalam aniŋ i la taaliboolu. Wolu le ko i be jamaa bee kalamuti la ko saŋ wo saŋ Alkuraane karaŋo aniŋ ziyaare miŋ ye a loŋ ko faŋ i ka wo le ke Badibu Darussalam miŋ ye a loŋ ko be Lower Badibu le. Ɲinaŋ taa be ke la October karoo tili 7 le, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Wo ɲaama ate ɲiŋ kankulaaroo ɲiŋ be a sindi la His Excellency President Adama Barrow ma aniŋ a la cabinet bee, Honorable Ousainou Darboe, aniŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko wo lem Governor ti North Bank Region, Mister Lamin Saidykhan, i be a sindi la a ma. Sefoo meŋ be Lower Badibu, Fabala Fadia Kinte, i be a sindi la a fanaŋ ma. Anduŋ fanaŋ i be a sindi la Kinte Kunda jaaneyankoolu bee la. Honorable Kemo Gassama miŋ ye a loŋ ko wo lem député ti Lower Badibu, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Taalaa la dimbaa moolu, Alhaji Sanku Minte, miŋ ye a loŋ ko wo be Kiyaŋ Karantaba le, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Alhaji Kawsu Saɲaŋ, meŋ mu alkaaloo ti Kiyaŋ Manduwaari, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Taalaa Masane Jayte la dimbaalu miŋ ye a loŋ ko wolu be Jaara Japine, i be a sindi la wolu fanaŋ ma aniŋ i la dimbaalu bee. Taalaa Afaŋ Janko Damfa la dimbaalu minnu be Nokunda, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Afaŋ Dembandiŋ Damfa, miŋ ye a loŋ ko a be Badibu Nokunda, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Imam Julaba Damfa meŋ be Nokunda, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Seku Nayira Sise miŋ ye a loŋ ko a be Salikeɲe, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Abdu Konte miŋ ye a loŋ ko a be Farafeɲe, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Sinajo Fatajo miŋ ye a loŋ ko a be Farafeɲe, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Mala Sise miŋ ye a loŋ ko a be Kiyaŋ Keneba, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Afaŋ Jere Sora miŋ ye a loŋ ko faŋ a be Basiyoto miŋ ye a loŋ ko a be Senegal le, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Salifu Damfa miŋ ye a loŋ ko a be Latrikunda Piccadilly, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Taalaa Alhaji Kitabu Tumbulu Fati aniŋ a la dimbaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Badibu Kerewan, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Alkaaloo Ba Usman Fati Badibu Kerewan, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Baba Suware meŋ be Bakoto, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Mawu Sise meŋ be Badibu Kerewan, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Keba Drame meŋ be Badibu, Keba Drame Dabo meŋ be Badibu Salikeɲe, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Badara Jobe miŋ ye a loŋ ko a be Njawo, i be a sindi la ate, wala a be Njawara, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Aja Wude Sa Musa meŋ be Bakaw, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alkaaloo Buramandiŋ Kinte miŋ ye a loŋ ko a be Kinte Kunda jaaneyaa, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Jawo Drame miŋ ye a loŋ ko a be Kerewan, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Aniŋ Konte Kunda Niiji Saatewo, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Afaŋ Omar Sise miŋ ye a loŋ ko a be Jaara Pakalindi, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Fafandiŋ Kinte miŋ ye a loŋ ko a be Kinte Kunda jaaneyaa, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Imaamoo miŋ ye a loŋ ko a be Ɲaani Dooboo le, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Saibe Dabo miŋ ye a loŋ ko a be Bansaŋ Kalifoo, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Aniŋ a dookuumaa miŋ ye a loŋ ko wo le Moro Dabo ti, i be ɲiŋ kankulaaroo ɲiŋ, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Hani bii doroŋ kankulaaroo i be a sindi la Alhaji Kawsu Diba ma, meŋ mu alkaaloo ti, ate ɲiŋ Salikeɲe, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Kerewan Sirif Kunda, a la kalifoo, i be a sindi la ate fanaŋ ma. I ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ gamaluŋo, mennu ye a loŋ ko wolu le be kawandoo ke la ate ɲiŋ laaɲoo to, wo le Ustaz Salimina Dukure, Ustaz Mamadu Ba miŋ ye a loŋ ko a bota Badibu Yala le, Ustaz Kabiro Tarawale miŋ ye a loŋ ko a bota Bata Kunku le, Ustaz Salim Dabo miŋ ye a loŋ ko a be Kembujei Madina le, Ustaz Usman Kijera, meŋ ye a loŋ ko wo be Brikama le aniŋ moo koteŋolu. Suku laalaalu be ke la meŋ ti wo leŋ Kajali Dabo Jara Bureŋ, aniŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le Yankuba Suware, Suware Kunda, aniŋ fanaŋ taaliboolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Darussalam. Wo ɲaama kankuraaroo ɲiŋ i be a sindi la Kerewan Saatewo la, Suware Kunda, Njai Kunda Ring, Ntoroba, aniŋ fanaŋ Jawara, Kere Ardo, i be a sindi la wolu fanaŋ bee ma, Samba Musa, Kinte Kunda Janeya, i be a sindi la wolu fanaŋ bee la. Hani bii, ate ɲiŋ kankuraari kiliŋo i be a sindi la Saba, Gunjur, Bani, Jamme Kunda, Salikenye, Mandori, Maroŋ Kunda, Kinte Kunda, Maroŋ Kunda, Janeya, i be a sindi la fanaŋ Njaba Kunda, Minte Kunda, No Kunda, Kekuta Kunda, Konte Kunda, aniŋ fanaŋ Konte Kunda Sukoto, Konte Kunda Niji, Iliyasa, India, Jajari, Juman Sariba, Alkal Kunda, Kacaŋ, aniŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko fo wo leŋ Daru Yalal Chairman, Farafenye, Casamance, Gambia aniŋ Senegal, i ko saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gamoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka ke ka munta Darussalam miŋ ye a loŋ ko be Badibu le, Lower Badibu, i ko ɲinaŋ taa be ke la October karoo tili 8 le, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. A la ɲaatonkayaa koto, Kalifoo Alhaji Hijinke Dabo, a la ɲaatonkayaa koto be jamaa musilimoo bee buuɲaa to kumandi la, ate ɲiŋ gamoo baa to miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la Darussalam. Hani saayiŋ kankulaaroo to meŋ be m bulu jaŋ, Join Hands to Save Baby Initiative, ɲiŋ keta kafu ti miŋ ye a loŋ ko i be jaŋ puru ka dindiŋolu maakoyi aniŋ musoolu kafoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ ka i sembentuyaa. I be pareeriŋ puru ka fundraising baa ke meŋ mu kodi ɲiniŋo ti i niŋ Jaliba Kuyateh and Kamara Band. Miŋ ye a loŋ ko projectoo ɲiŋ i be banku diŋolu le maakoyi la taariŋ taariŋ bankoo kaŋ. 80% meŋ be soto la jee, i be kodoo ɲiŋ meŋ donate la, i be a dii la musu kafoolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ puru ka i faŋ maakoyi i la yiriwaa kuwolu aniŋ kuu koteŋolu. Aniŋ too meŋ be tu la jee, i be a dii la Blood Transmission Department la, i ye le dii dulaa ka a dii moolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le ka mantooroo soto yeloo kuwo to. Ɲiŋ fundraising project ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le be a kooma, wolu le mu Farato Fasaari kafoo mennu be Farato New Town. Anduŋ a be ke la October karoo tili 7 le, 2022. Wo kamma la i naata moo jamaa invite jee miŋ ye a loŋ ko wolu le mu invited VIP ti. Ɲiŋ luŋo la miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le ke mother of the night ti, wolu le mu Fatou Sow, alkaaloo meŋ be Farato, Fatou Seen Sabally meŋ be Finland, Tuku Jallow, wolu le mu mother of the night ti. Father of the night mu Kemo Ceesay le ti Busumbala, Keba Madi Bojang meŋ be Jambur, Buba Jasi meŋ be Farato. Uncles of the night be ke la Papa Sane le ti, Honorable Musa Amul Nyas, Kemo Fatajo. Brothers of the night be ke la Honorable Lamin Mas le ti, Lamin K. Njai, Asan Dur, Umaru Kanute. Sisters of the night be ke la Wude Dafe le ti, Rohiyatu Bato Sanyang, Bintu Kamara, Honorable Maimuna Sise Dabo, aniŋ Rohi Njai. King of the night be ke la Mayor le ti, KMC Talib Ahmed Bensouda. Queen of the night be ke la Teneŋ Ndour le ti wo luŋo la. Special guest of honor be ke la Ndey Jiba le ti, Honorable Mohamed Kante, miŋ ye a loŋ ko ate le mu député ti, Busumbala constituency. Honorable Fatou Cham, député meŋ be Sanamentary constituency. Niŋ fanaŋ Banjul la mayor miŋ ye a loŋ ko wo le Rohey Malick Lowe ti, Banjul, ate fanaŋ be ke la special guest of honor le ti. Chief guest of honor wo luŋo la be ke la Usman Bojang ne ti, governor meŋ be West Coast, Cherno Ismaila Jallow, vice chairman meŋ be Brikama Area Council, Mr. Modou Njohan, CEO meŋ be Brikama Area Council, Honorable Yaya Sanyang, Latrikunda Sabiji constituency, Honorable Sidi Njai, Deputy Speaker meŋ be bankoo la National Assembly, Honorable Musa B. Suso, Deputy Governor meŋ be West Coast, Honorable Boto Bojang, Councilor meŋ be Sanyang Ward, anduŋ Child of the Night wo luŋ a be ke la Aisatu Sanyang ne ti. Ɲiŋ programme kiliŋo la i be a ke la Kandungu fanaŋ, wo be ke la October karoo tili 14, 2022. Wo luŋo la Father of the Night be ke la Alhaji Konte le ti Daba Nani, Mother of the Night be ke la Aja Yamu Ndaw Yabo le ti, Brother of the Night wo luŋo la a be ke la Mayor le ti Talib Ahmed Bensouda meŋ be KMC, Honorable Alhaji S. Dabo, député meŋ be Brikama North, Sajo M. Dabo, aniŋ Jammeh E. K. Bojang, Honorable Momodou Sabally, former Secretary General, Musa B. Suso, Deputy Governor West Coast. Sister of the Night wo luŋo la a be ke la Lala Jammeh le ti, aniŋ fanaŋ Nano Touré Sibanor, Ramu Sabally. Aniŋ fanaŋ ɲiŋ programme kiliŋo la i be continue la fanaŋ ka a ke Ɲamina Katamina saatewo to. Wo be ke la October karoo tili 21, 2022. Wo luŋo la King of the Night be ke la Sol Joof le ti. Brother of the Night be ke la Lambaba Ceesay le ti. Father of the Night be ke la Lamin Dampha le ti. Ɲiŋ programoolu ŋa mennu fo ali ye teŋ, a bee be damuta talaŋ 8 suutoo ka taa woyi santo la. Wo kamma la ordinary ticket, i be dalasi 200 le kaniŋ kaŋ moo kuŋ kilinnaalu bulu, miŋ ye a loŋ ko wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i lafita taa la jee. Bari fanaŋ, VIP, 1000 i be wo le kaniŋ kaŋ. Silver table wo luŋ 25,000. Gold table wo luŋ 35,000 i be wo le kaniŋ kaŋ. Platinum be ke la 45,000 le ti. Niŋ i lafita kumakoo soto la ɲiŋ aniŋ kuma koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ɲiŋ programoo la, i la Secretary General meŋ mu Abdoulaye Jarju ti, a kumandi 20, walla Abdoulaye Jarju kumandi 201 6759, walla hani saayiŋ i si Abdoulaye Badji kumandi, miŋ ye a loŋ ko ate le mu project coordinator ti, meŋ mu 377 3443, walla hani saayiŋ i ye Ami Jarju kumandi, miŋ ye a loŋ ko ate le faŋo mu i la CEO ti, ɲiŋ nomba la 00 0447738 272963. Join Hands to Save a Baby, i niŋ Farato Fasari, kafoo meŋ be Farato New Town. I ko October karoo tili 7, 2022, bembaa be ke la puru ka moolu maakoyi, musoolu aniŋ dindiŋolu. Hani bii kankulaaroolu to, direct nuŋ Jaasane le ko i be jamaa bee kalamutandi la sakontuma i la jaayitaa diŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Serekunda aniŋ a daala saatewolu to. Ka a fo i ko de ate ɲiŋ gammoo aniŋ Alkuraana karaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le ka ke Jaasane ɲinaŋ taa be ke la. Ate ɲiŋ karoo miŋ ye a loŋ ko wo leŋ Rabiyal Awwal ti, a la tili 16njaŋo miŋ ye a loŋ ko wo leŋ 16 ti, wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be ke la ate ɲiŋ gammoo ɲiŋ na luŋo ti. Wo ɲaama faŋ i ko ate ɲiŋ kuwolu be laariŋ teŋ ne. October karoo tili 13, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Boosoo be bo la Gambia jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a be loo la daameŋ wo leŋ Buffer Zone ti ka taa Dakar miŋ ye a loŋ ko wo leŋ Senegal ti. Wo ɲaama October karoo tili 14, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. I ko de ate ɲiŋ boosoo be futa la Dakar, niŋ a futata jee a ka munta boosoo be bo la Dakar ka taa Njaasaan. Wo ɲaama faŋ i ko i be moolu bee kalamutandi la, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le ka tara ate ɲiŋ gammoo ɲiŋ na kuwo kunto. Mister Fabakary Danso, Fama Jaasi, Mama Diba, miŋ ye a loŋ ko wolu bee be Bundung ne, Kalilu Maraw miŋ ye a loŋ ko ate be Tujereng ne, aniŋ fanaŋ Konna Gasama miŋ ye a loŋ ko ate be London Corner le, Aja Njaay miŋ ye a loŋ ko a be Faaji Kunda le, Toto Danso miŋ ye a loŋ ko ate be Kololi le. Wo ɲaama ate ɲiŋ kankulaari kiliŋo i be a sindi la moolu la n ka taa meŋ fo ali ye teŋ. Nafi Konte, wala Nafi Kante, miŋ ye a loŋ ko a be Faaji Kunda le, Mbayam Sarr miŋ ye a loŋ ko a be Kololi le, Kumba Konta miŋ ye a loŋ ko ate be Mandinari ne, Fatou Sawo miŋ ye a loŋ ko a niŋ a la daayira moolu mennu be Jambur, i be a fo la wo le be bondi la a kalama. Ka a fo i ko de Njaasaan taa a siita le. Luŋo miŋ ye a loŋ ko wo lem taa ti, wo le October karoo tili 13, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, motoo be bo la jaŋ ka taa Dakar, tili 14, a be bo la Dakar ka taa Njaasaan. Wo ɲaama faŋ, meŋ lafita kumakoyi soto la, ko a tripoo ɲiŋ na kuwo la, wala taamoo ɲiŋ na kuwo la, Fabakary Danso kumandi a la nombo to, 399 6415, 399 6415, wala kumandi a la Africell nombo la meŋ mu 762 5045, 762 5045, wo nombo ɲiŋ kumandi, meŋ mu Mister Fabakary Danso ti. Hani saayiŋ kankulaaroo to, Jaara Sutukuŋ Jaabi Kunda, saa wo saa i ka Alkuraana karaŋo meŋ ke meŋ mu Mawulu Nabi ti, gammoo baa i ka meŋ ke, alifaa baa meŋ ka a ke nuŋ Saabantewo Alhaji Wahabu Jaabi, ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita de, i la ɲaatonkaa koto Alhaji Alhasan Jaabi, aniŋ Alhaji Ba Jaabi, aniŋ fanaŋ, meŋ ye a loŋ ko ate be Kombo Sotokoy le, Alhaji Silla Makadi Silla, meŋ ye a loŋ ko ate be Jaara Sutukuŋ ne, Alhaji Jelan Jigine, meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Alhaji Situ Jakabi, alkaaloo meŋ ye a loŋ ko a be wo saatewo to, Alhaji Kawsu Biyayi, imaamoo Alhaji Bato Kanaji, aniŋ Samaba Duuta Kante, meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Alhaji Karamba Jaabi, meŋ be Jaara Sooma, aniŋ a doomaalu niŋ a kotomaa ɲolu, wolu le ko i be misilimoo bee kalamutandi la i la saa wo saa Mawulu Nabil wala gammoo, i ka meŋ ke alifaa baa ye meŋ daamuta meŋ mu Alhaji Wahabu Jaabi ti. Ɲinaŋ taa be ke la October karoo tili sayi le 2022, a be beŋ na sibiti luŋo le fee. Wo kamma le ko i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la ɲiŋ saatewolu ma, aniŋ saatee moolu meŋ ye a loŋ ko n ka naa wolu le fo ali ye teŋ. Jaara Baro Kunda alkaali alimaami meŋ be wo saatewo to, aniŋ alkaali alimaami meŋ be Jaara Suwaare Kunda, aniŋ i la kalifa general meŋ ye a loŋ ko ate be Suwaare Kunda, Alhaji Mutaari Suwaare, aniŋ Jaara Daasilaame alkaali alimaami, alkaali alimaami meŋ ye a loŋ ko wolu be Jaara Bureŋ, alkaali alimaami meŋ ye a loŋ ko wolu be Jaara Madina le, alkaali alimaami meŋ ye a loŋ ko wolu be Jaara Pakaliba, alkaali alimaami meŋ ye a loŋ ko wolu be Jaara Sukuta le, alkaali alimaami meŋ ye a loŋ ko wolu be dulaa koteŋolu to taariŋ taariŋ ka bo Pakaliba ka taa fo Jaara Sooma, alkaaloolu niŋ alimaamoolu mennu bee bi jee, alkaaloolu niŋ alimaamu karaŋo aniŋ gammoo, i ka meŋ ke Jaara Sutukuŋ Jaabi Kunda, ɲinaŋ taa siita de. I be a sindi la koteke Aja Njaay wala Aja Njaay Musuba, Aja Njaay Musuba a niŋ a la daayira i buuɲaa bi jee, Aja Janke Ba a niŋ a la daayira i buuɲaa bi jee, Aja Makutu Maane a niŋ a la daayira i buuɲaa bi jee, Aja Sankun Jamme a niŋ a la dimbaayaa i buuɲaa bi jee, Aja Sanuba Bayo a niŋ a la dimbaayaa i buuɲaa bi jee, Aja Mayi Tarawale a niŋ a la daayira i bee buuɲaa bi jee. Niŋ meŋ lafita kumakoo soto la, i ye nombalu kumandi 988 7843 wala 999 577 6. Meŋ ye kankulaaroo naa fee jaŋ wo lemu Aliou Seydi Kante. Ka a yitandi ko saa wo saa, i la alifaa baa ka gammoo meŋ ke nuŋ Saabantewo Alhaji Wahabu Jaabi, ɲinaŋ taa be ke la October karoo tili sayi le, 2022, i ye misilimoo bee buuɲaa to kumandi jee. Hani bii kankulaaroo to Taybatul Tayib Academy miŋ ye a loŋ ko wo lem Seex Ceebu Caam la karammoo ti miŋ ye a loŋ ko wo le be Farato, wolu le be jamaa bee kalamutandi la ka a fo karamuta dindiŋ bulu safoo, i ye a daamuta ate ɲiŋ karammoo ɲiŋ to, anduŋ saayiŋ i be lookuŋ kiliŋ dii kaŋ moolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le tardeeta ka naa naŋ puru ka i dundi karammoo ɲiŋ to. Wo ɲaama karambuŋo la kuntiyo noomalankoo Sheikh Julaba Jabi, ate lem vice principaloo ti jee, aniŋ fanaŋ Sheikh Yusuf Ceesay, miŋ ye a loŋ ko ate lem head of exams ti, aniŋ fanaŋ Sheikh Abubakar Saho, miŋ mu accountantoo ti, Usman Jammeh, miŋ ye a loŋ ko ate mu ustaas keebaa le ti, ate ɲiŋ karambuŋo ɲiŋ to, aniŋ a la ɲaatonkayaa kendoo koto, miŋ mu Sheikh Cebu Cham ti. Wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la ka a fo de, karamuta dindiŋ bulu safoo ye a kumaasi karambuŋo ɲiŋ to le, meŋ ye a loŋ ko wo le be Faara to. Wo ɲaama faŋ Sheikh Cham la karambuŋo be kumandiroo ke kaŋ sabatilaalu la meŋ ye a loŋ ko wolu le be Faara to, Busumbala, Jamburu, Brikama, Jalambaŋ, aniŋ fanaŋ saatewolu meŋ bee be wo maafaŋo la, ka a fo i ye i la dindiŋolu naa fee naŋ karambuŋo ɲiŋ to. I ko wo ɲaama karamuta dindiŋ bulu safoo, a be tenteŋ na ka bo sibiti luŋo ka taa fo araba luŋo, ka bo somandaa talaŋ 9 ka taa talaŋ 2 tilibuloo. Wo ɲaama faŋ i ko saayiŋ de, karambuŋo ɲiŋ a daa yeleta le, October karoo tili 1 anduŋ karaŋo kumaasita. Anduŋ i ko wo ɲaama karambuŋo ɲiŋ a ka kuma, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be buku, ka bo nursery ka taa fo buku 12, wo le bi jee. Bari wo bee ɲaama i be lookuŋ kiliŋ dii kaŋ moolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le be tardee kaŋ ka naa naŋ, puru i ye naa naŋ i ye i la dindiŋolu dundi ate ɲiŋ karambuŋo to. I ko ali ye tariyaa, ali ye naa fee naŋ karambuŋo ɲiŋ to miŋ ye a loŋ ko wo lem Sheikh Cebu Cham la karambuŋo ti miŋ be Faara to. Bari puru ka kumakoyi soto jee, nomba kumandi 2399 231, 2399 231, wala ɲiŋ nomba doo kumandi meŋ mu 794 5694, 794 5694, wala 212 7885, 212 7885. Wo nomba kumandi Taibatul Taib Academy miŋ ye a loŋ ko wo be Faara to, i be jamaa moo bee kumandi la puru i ye i la dindiŋolu naa fee naŋ karambuŋo ɲiŋ to. Hani saayiŋ kankulaaroolu meŋ be m bulu jaŋ, Sheikh Alhaji Sidiya Jabi, Khalifa General meŋ ye a loŋ ko ate be Taslima le, ko i be jamaa bee kalamutandi la, musilimoolu be daa wo daa bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. I ko saa wo saa i ka Alkuraane karaŋo aniŋ gammoo meŋ ye a loŋ ko wo dulaa to. Ɲinaŋ taa be ke la October karoo tili 8 le, a be beŋ na sibiti luŋo le fee, wo meŋ mu sibiti naalaa ti. Wo kamma le ko i be ɲiŋ kankulaa Alhaji Mamadou Sakho meŋ be Serekunda aniŋ a la dimbaalu bee, Alhaji Mori Keba Jabi aniŋ a la doomaaɲoolu niŋ a kotoolu bee, i be a sindi la i ma, miŋ ye a loŋ ko i be Kombo Sifo le, Alhaji Ansundiŋ Danfa aniŋ a la dimbaalu mennu be Bundung, i fanaŋ buuɲaa bi jee. I be a sindi la Alhaji Lankinte aniŋ a la dimbaalu mennu be Banjul Tobakoro Road, i buuɲaa bi jee. Alhaji Yakuba Silla aniŋ a la dimbaalu mennu be Banjul Tobakoro, i buuɲaa bi jee. Alhaji Karamo Bojang aniŋ a la dimbaalu mennu be Kombo Saɲaŋ, i buuɲaa bi jee. Alhaji Lalo Kinte, walla Alhaji Lalo Jayte aniŋ a la dimbaalu mennu ye a loŋ ko wolu le be Bundung, i buuɲaa bi jee. 73 18 6922, wo le mu kankulaaroo ti miŋ ye a loŋ ko a bota Alhaji Sidiya Jabi bulu, miŋ ye a loŋ ko ate le mu Alfaa Baa ti, i ka gammoo meŋ ke saa wo saa Taslima. Kankulaari labaŋolu to, Future Generation miŋ ye a loŋ ko a fele Charles Jawbala, a mu karambuŋ ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ te i be pareeriŋ puru ka dindiŋolu taa miŋ ye a loŋ ko wolu le lafita ka taa karambuŋ ɲiŋ to. I ko i taaroo daamuta le ka bo grade 10 ka taa fo grade 12. Moo miŋ ye a loŋ ko i be pareeriŋ puru ka taa ɲiŋ karambuŋo to, i ye bundaa yele le, moolu be tara la karambuŋo to ka bo teneŋo la ka taa fo arijumoo, ka bo talaŋ 8 somandaa ka taa fo talaŋ 2 tilibuloo. Niŋ i bi taa, ite lafita register la, i niŋ i la dindiŋo la birth certificate si taa, miŋ wuluu kayitoo ti, a la photocopy, walla nataalindiŋ fula fanaŋ, i si wolu fanaŋ bula i la kuwolu kono niŋ a tara i bi taa jee. Management ko wolu le marata karambuŋo la aniŋ karambuŋ tiyolu aniŋ dookuulaalu mennu bee bi jee. Ka a yitandi ko taaroo ɲiŋ daamutata le, moo wo moo niŋ i lafita taa la jee ka bo grade 10 ka taa grade 12. Saayiŋ ɲiŋ nombalu kumandi le ka kumakoo soto la, 781 3985 walla 3055 348 walla 370 3333. Ala baraka baake, a ka manta kankulaaroo siyaata baake, saama doolu fanaŋ bi naa. Ala baraka baake, fo saama, inshallah, talaŋ 11, ŋa naa ŋa tenteŋ kibaaroo la. Ibrahima Jara, Lamin Saɲa.